Club Junta, building better Africa. Tikulandireni konse kumene muli nthawi ino yakummawa, pamene tikukupasirani nkhani zomwe zikuchokera ku Times. Ndipo mitu ya nkhani yaikuluikulu ndithu mtsiku la lero lino ndi yokhuzana ndi mayi aja amene ali a Vice President, Dr Jane Ansah. Lero lino akhala kunyamuka ndithu kupita ku America, komwe kuli party ya birthday ya amuna awo, imene akukagwiritsa ntchito ndalama zaboma mamiliyoni a nkhaninkhani. Ndipo ena mwa anthu amene anakhudzika ndi nkhaniyi kuti ayi, izi sizoona, sizikuyenera kutero, anyozeka ndithu, anyozedwa ndipo sizinakhale bwino. Ndi komanso kuli nkhani ina imene pakali pano Donald Trump watumiza asilikali ake komanso waphulitsa madera angapo ku Nigeria, makamaka kwa aja anzathu a gulu la Chisilamu omwe amalimbana ndi Akhristu kumawapha. Nkhani yake nkumati akufuna Nigeria yonse ikhale ndi anthu achisilamu okhaokha, zoti ena azipembedza kwina, maka ku Chikhristu, izo sakugwirizana nazo. Ndipo mosafuna kutaya nthawi, tamverani izi ndipo tikhala nanu mpaka na kumapeto. Madzulo abwino, ndipo wokupatsirani nkhani izi ndine Eric Nsikiti. Wapoyamba nayi mitu yake. Akatswiri alangiza anthu kuti agwiritse bwino ntchito ndalama pamene akukondwerera Khrisimasi ndi chaka chatsopano. Nthambi za boma zachita kafukufuku pofuna kuthana ndi ngozi pa msewu wa Saulos Chilima mu mzinda wa Lilongwe. Mu nkhani zina, kampani ya Foundation for Irrigation and Sustainable Development yakwanitsa zaka 20 igwira ntchito zake mdziko muno. Tili ndi izi ndi nkhani zina zambiri, tatiyeni tikhale limodzi. Club Junta, building better Africa. Mu nkhani yathu yoyamba madzulo ano, akatswiri alangiza anthu mdziko muno kuti agwiritse bwino ntchito ndalama pa chikondwerero cha Christmas ndi chaka chatsopano. Munali chisangalalo mu mzinda wa Blantyre pa Christmas, ngakhale anthu ena anati ali ndi nkhawa kamba ka mavuto azachuma mchakachi. Daniel Zimba ali mu mzinda wa Blantyre. Mu mzinda wa Mzuzu, chikondwerero cha Khirisimisi sichinasiyane kwambiri ndi zaka zina zambuyo potengera ndi Tikupatsirani ripoti kuchokera kwa Daniel Zimba posachedwapa, koma pakadali pano Amalawi apereka maganizo awo pamene zinthu zikuyendera mdziko muno pamene akukondwerera Khrisimasi. Feston Malekezo wayankhula ndi anthu ena mu mzinda wa Mzuzu ndipo walemba ripoti ili. Mu mzinda wa Mzuzu, chikondwerero cha Khirisimisi sichinasiyane kwambiri ndi zaka zina zambuyo potengera ndi kagulidwe ka katundu kwa anthu, kuchuluka kwa galimoto mu mzindawu komanso chitetezo kuchoka kwa apolisi. Titayendera mu mzindamu, mashopu ambiri munali katundu ochuluka ndipo anthu anali pikitipikiti kugula katundu osiyanasiyana. Mashopuwa nkuphatikizirapo a Sana Cash and Carry, Shoprite, Pep Stores, Chipiku ndi ena akuluakulu mu mzindamu. Koma ngakhale zichitochito za chaka chino zikufananirako ndi zaka zina, nkhawa za anthu nzosiyanako ndi zaka zina. Ena akuti chaka chino zinthu zakwera kwambiri mitengo ndipo zitha kusokoneza chikondwerero cha Khirisimisi. Chaka chino ndisangalala ndithu, koma ndikumbukira kuti pasogolopa kukhala ma school fees a ana, komanso kuzafunikanso zambiri zofunikira. Ndiyeno zina zake ndisungira ndithu, sinditha zonse iyayi. Christmas ya ulendo uno ayi, kuoneka kuti ikhala bwino, yasiyana ndi ulendo watha, chifukwa kuti zinthu panopa zikukhala ngati zinadzatsikako mtengo, pomwe kumbuyoko zinali zokwera mtengo. Koma mbali ina, ena akadali ndi chikhulupiriro kuti zinthu zisintha. Mwina zinthu zisintha, mwina nanga si tili kuboma la nyuwani? Ne ndichikhulupiriro muna boma la nyuwani libweso ndi zinthu za nyuwani, ncholinga kuti ife mavenda tikhoza moyo wina wabwino umbele wa bizinesi yathuwa. Ambuye akubadwa iwonso tikusiyanisa kwakukulu kuti ma vandals amene ankachitika chaka chatha ndi chaka chino nzosiyana. Pano anthu ndithu akukhulupirira mwa Mulungu. Mu mzinda wa Mzuzu, chikondwerero cha Khirisimisi chimakumbukiridwa ndi mapemphero, zoyimbayimba, kugula katundu osiyanasiyana ndi zina zimene zimasangalatsa anthu. Tsono tibwerere mu mzinda wa Blantyre ndi Daniel Zimba. Times itayendera madera ena mu mzinda wa Blantyre, inapeza kuti anthu ena anali kusangalala. Sitolo zina mkatikati mwa mzindawu zinali zotseka, komanso madera ena ntchito za malonda zimachitikabe pa tsiku la Khrisimisi. Koma mkatikati mwa chikondwererochi, Times yapezamo nkhawa zokhudza mmene mavuto azachuma akhudzira miyoyo ya anthu, monga mmene a Isaac Tanki omwe amachita malonda ku Ndirande akufotokozera. Okay, chaka imenechi ndi chaka chabwino komanso chopweteka. Tikuona mabizinesi amene akuyendera, ndiona ndofu mafo mwina kuvuta kwa ndalama komanso zina ndi zina zimene zikuyendera pano pa Malawi. Matingoyamika kuti mbali zinazo zikutheka, koma zinazo zikadavutabe. Chaka ichonso tikachiona chaka chimene tikuyenderamu, zovutabe. Pambuyomu tikaonana msewu mwa chinakamba chani chani amagula amatha mwana kuti Christmas yabwino, koma panopabe zikumavuta kwambiri. Katswiri wa zachuma a Marvin Banda ati mu zaka 5 zapitazi dziko lino latsautsikadi pachuma, koma atsindika zakufunika kwakuti boma lichilimike pokwaniritsa ndondomeko zokwezera chumachi pofuna kupereka chiyembekezo ndi chikhulupiriro kwa anthu ndi abwenzi ena pa chitukuko. Naye katswiri wa zamalingaliro angwiro Dr Eric Omar walimbikitsa mzika za dziko lino kukhala zodziretsa pakagwiritsidwe ntchito ka ndalama zawo mu nyengo ya Khisimisi ndi chaka chatsopano. Ndiye mwichichi choyamba nchoyenera kuti ndalama ngati zabwera kapena sizinabwera kumazibwera, munthu ayeneka kupanga budget. Budget imeneyi ndiyonena kuti unena kuti kohe, mwachitsanzo kunena kuti mwezi wa mawa kufunika chani, pafunika fees, payeneka kupereka rent, zinthu zonsezo utenge ndalama imene uyike padera. Ngati ungathe kunena kwena kuti ukhonza kutheka kaya kumsungitsa munthu wina wake, chifukwa uyenekanso munthu umazidziwa pawekha, umeneka kuti upange regulate kunena kuti apapa usaononge ndalama zomwe in essence zimene kuti ziyambe kuonongedwa mu January kumapita ukoko. Mmene zateremu tsopano, ndiye kuti chidwi cha anthu chili pa chikondwerero china sabata yamawa pamene chaka cha 2026 chiyambe. Ndipo mtolankhani wathu Rebecca Chinjeka ali mu mzinda wa Lilongwe kumene mipingo yosiyanasiyana inabweretsa pamodzi akhristu kuti akondwerere Christmas. Mu mzinda wa Lilongwe, atsogoleri a mipingo agwiritsa ntchito tsikuli polimbikitsa chikondi, mgwirizano komanso zachifundo. Ku mpingo wa Lingadzi CCAP, mbusa Franklin Salimoni analalikira kuchokera pa Mateyu 1:21 pansi pa mutu wakuti ubwino wakubadwa kwa Yesu Khristu. Nawo mpingo wa Katolika wa ku Area 18, akhristu anasonkhana pochita mapempherowa. Ku Capital City Baptist, mbusa Sanders Msisya anatsogolera mapempherowa, ndipo amabungwe azachifundo nawo agawa zinthu zosiyanasiyana m'maderaso osiyanasiyana. Ndipo bungwe la Smile of Malawi linakayendera chipatala cha ana ku chipatala chachikulu cha Kamuzu komwe apereka zinthu zosiyanasiyana zokwana 40 miliyoni. Mmodzi wa akuluakulu ku bungweli, Esnat Ndovi, wati ncholinga chawo kuti nawonso akondweretse makamaka anthu omwe akudikirira ana komanso ana amene akudwala mchipatalachi pa matenda osiyanasiyana. Ndipo mmodzi mwa othandiza ku bungweli, Diago Alves, wati nthawi ya Khrisimasi imafunika kuti anthu akondane komanso apatse anthu osowa. Mu nkhani zina, kampani ya Foundation for Irrigation and Sustainable Development, FISD, yakwanitsa zaka 20 ikugwira ntchito zake mdziko muno. Ngati mbali imodzi yokondwerera zakazi, ogwira ntchito kampaniyi apereka mphatso zosiyanasiyana kwa odwala pa chipatala cha Kabudula mboma la Lilongwe. Clever Mwale akufotokoza. Mkulu wa bungwe la FISD, Akondwani Nanchukwa, anati iwo achita izi pofuna kuyamika ndi kusangalala ndi makasitomala awo mnyengo ya chikondwerero chokumbukira kubadwa kwa Yesu Khristu ndi chaka chatsopano. Ya, ifeyo of course kwenikweni tili mchisangalalo chakukhala kwathu kwa zaka 20, ndi tinaona kuti ayi, nyengo ngati ya Christmas ikhoza kukhala yabwino yonena kuti ndi imene notifikira anzathuwa kuonesa chikondwerero chathu, kukhala ngati kuti kusangalala kukhala kwathu zaka 20 komanso Christmas. A Deborah Katete ndi mkulu wa chipatala cha Kabudula ndipo anayamikira bungwe la FISD ponena kuti thandizo lawo lipititsa patsogolo ntchito za umoyo zomwe zimafikira anthu osachepera 417,000 komanso lilimbikitsa kugwira ntchito pa chipatalachi. Akatete anapezerapo mwayi kupempha akufuna kwabwino kuti athandize chipatalachi ndi thanki ya madzi komanso magetsi owonjezera, ponena kuti awa ndi mavuto akulu omwe akukhudza kagwiridwe ntchito kapamwamba pa chipatalachi. Ngati ife kumbali ya madzi, ndoti thanki yathu yayikulu ikufunika maintenance, komanso even ma structures athu ndi akalekale oti anamangidwa mzaka za ma 19 something, so kuti muone ndi kuti afunika even maintenance ya chipatala chonse. So ni mavuto omwe tingati chipatala tikuona kuti ndi akuluakulu. Apart from mavuto ang'onoang'ono omwe timakumana nawo tsiku ndi tsiku, koma mavuto amene ndi akuluakulu omwe tili nawo, omwe tikufuna kuti even anthu ena okufuna kwabwino kapena even FISD imene itakhala ndi kuthekera kuti tithandizire kuti miyoyo ya mapatient athu komanso kugwira ntchito yathu ikhale yabwino. Bungwe la FISD lapereka zipangizo monga za ukhondo, zogonerapo, zonyamulira ndi kusungira mankhwala komanso zitenje, ndipo ogwira ntchito 150 apatsidwa mwayi okagula katundu wa ndalama zokwana 100,000 kwacha ku sitolo za Chipiku. Kupitiriza nkhani izi madzulo ano, nthambi za boma zatenga mbali pofuna kuchepetsa kapena kuthetseratu ngozi mu msewu waukulu wa Saulos Klaus Chilima Highway mu mzinda wa Lilongwe. Akuluakulu ku nthambi za polisi komanso Roads Authority achita kafukufuku pofuna kudziwa zimene zikuchititsa ngozi pa msewuwu. Zotsatira za kafukufukuyu zasonyeza kuti pali malo asanu amene akuyika pa chiopsezo cha ngozi pa msewuwu. Rebecca Chinjeka Matemba ali mu mzinda wa Lilongwe. Mkulu wa bungwe la Road Traffic mdziko muno, Madalitso Kuyera, watsimikiza za izi ndipo wati padakali pano chipata cholowera msewu omwe umatchedwa Youth Drive ndi imodzi mwa malo oopsa kwambiri. Iye watinso gawo lapakati pa msewu wa Parliament Roundabout ndi Kamuzu Central Hospital nalo ndi loopsa chifukwa woyendetsa magalimoto amathamanga liwiro la mtondo wadowoka. Akuyera ati izi ndi zomwe zikumachititsa ngozi zoopsa, ndipo imodzi mwa ngoziyo ndi yomwe inachitikapo mpano yomwe yaphetsa anthu asanu. Ndipo Akuyera ati padakali pano ntchito ili mkati yofuna kuyikanso zipangizo zomwe mwina zingachepetse ngozi misewu ina mu mzinda wa Lilongwe. Malo amene wawa taona, takambirana, tinapita kukayendera limodzi tonse ndikugwirizana kuti malo awa tidzapanga chakuti, apa tapanga chakuti, kuzothandiza kuti ngozi chepe. Mwazina tagwirizana kuti ngezi kwangwani pa signs, komanso tagwirizana kuti malo ena tiyikepo maroboti, komanso malo ena tithe kuyikapo ma rumble surface kapena ma hump kuti zithe kumathandiza kuti regulate traffic, komanso kuti zithe kuchepetsa maliwiro amene amakhalapo akamthu akamadutsa malo amenewa, ncholinga chokuti ngozi zichepe. Ndipo poyankhulapo pa izi, mneneri wa bungwe la Roads Authority, Alice Chinthochi, ati bungwe lawo liyika maloboti m'madera osiyanasiyana omwe akuganizidwa kuti pakumachitika ngozi zambiri. Padakali pano apolisi apempha oyendetsa magalimoto mu mzinda wa Lilongwe, makamaka m'misewu yatsopano, kuti achepetse liwiro m'misewuyi ngati ali pa mpikisano. Nkhani izi zikufikani kuchokera kuno ku Times Television, TTV. Tibweranso ndi nkhani zina zambiri, tatiyeni tikhale limodzi. Club Junta, building better Africa. Takulandirani. Kupitiriza nkhani izi madzulo ano, wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino a Jane Ansah wayamikira ogwira ntchito pa chipatala cha Nkhoma. Ansah ati ogwira ntchitowa akuchita zotamandika ngakhale kuti chipatalachi chikukumana ndi mavuto osiyanasiyana. Iwo ayankhula izi atayendera odwala pa chipatalachi. Nesi Matonga anali nawo pa ulendowo ndipo akufotokoza. Ansah, omwe anabadwira pa chipatalachi, atatendera chipatalachi anali okhutira ndi mmene chipatalachi chikugwirira ntchito, maka kumene amayang'anira ana omwe anabadwa masiku osakwana. Ndaona neonatal clinic, ward kumene kumakhala ana osathera masiku, kunena kuti akwayang'anira bwino. Sikusiyanaso kwenikweni ndi neonatal clinic imene nayiona ku UK. Ana akumakula kuno, komanso chachikulu ndichonena kuti kuNkhoma kuno amene akugwira ntchito akugwira ntchito bwino kwambiri, motero kuti amayi omwalira pobereka anachepa kwambirimbiri. Poyankhula kwa atolankhani, mkulu wa pachipatalachi a Vincent Moyo anati chipatalachi chikukumana ndi mavuto ochuluka, maka kusowa kwa ogwira ntchito. Nkhani ya ogwira ntchito ndi vuto lalikulu kwambiri, chifukwa chokuti ife chipatala chathu chimadalira boma kuti chizilipira anthu ntchito, ndiye ife bungwe lija la tchamu lija, ndiye mpaka pakali panopa tilibe mwayi woti tingathe kulembanso anthu ntchito kuti azizagwira ntchito muno. Ndi anthu amati akachoka basi mungokhala kuti Tikukhala ndi gap yoti sitingathe kuwapanga replace, zimene zimapanga stress chipatala kuti chipeze means yopeza ndalama zina kuti chilembe anthu mwapadera kuti akhale ngati kuti akuthandizira kuti ntchito ija izipitirira. Malinga ndi amoyo, amayi okwana 8 amwalira pa chipatalachi kamba ka mavuto okhudzana ndi kubereka. Nkhani zathu pakadali pano ndi zomwezi, koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Akatswiri alangiza anthu kuti agwiritse bwino ntchito ndalama pamene akukondwerera Khrisimasi ndi chaka chatsopano. Nthambi za boma zachita kafukufuku pofuna kuthana ndi ngozi za pansewu, makamaka ngozi pa msewu wa Saulos Chilima mu mzinda wa Lilongwe. Mu nkhani zina, kampani ya Foundation for Irrigation and Sustainable Development yakwanitsa zaka 20 ikugwira ntchito zake mdziko muno. Ndikupatsirani nkhani izi ndine Eric Nsikiti. Madzulo opambana. Club Junta, building better Africa.